كتاب الله دستوري. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. كتاب الله دستوري وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري لهدي الحق أرشدنا. لزمت محاضن القرآن فذكر الله يسعدنا. Хьалхалера дикачу нехан дог-ойла муха хӀоттаелла хилла маьждигца. Ӏамир бин Ӏабдулла бин Зубайр бин Ӏаввам валар ца мугро дӀалаьцна хилла иза. Маьждиган могӀа кхойкхуш хезна цунна. Цо аьлла-кх: «Маьждиге вигийша со», аьлла. ГонтӀахьа болчо аьлла: «Хьо валарчу хьолехь волуш маьждиге муха вигар?» «Вигийша со маьждиге, вигийша со», аьлла цо. МогӀа кхойкхуш хезча: «حي على الصلاة، حي على الفلاح». Маьждигехь ца хилча ца мега ша кхайкхар хезча. Цул тӀаьхьа маьждиге вигара цара. Маьждиге ламаз деш волчу жамаӀатехь велла иза маьждигехь. Мухьаммад ибн Хафиф, АллахӀ реза хуьлда цунна, Ахьмад бин Хьанбал мазхӀабан Ӏелам стаг ву иза. Цуьнга фалиж олучо цамгар кхетта хилла. И цамгар агӀо соцуш йолу цамгар ю-кх иза. Ах агӀо сецна хилла цуьнан. МогӀа кхойкхуш хезча цо аьлла-кх ша маьждиге вигийша аьлла. ГонтӀахьа болчо аьлла-кх: «СубхьаналлахӀ, хӀун хьо хьолехь волуш хьо маьждиге вуьгу, хьо АллахӀ кӀелхьарвалийча ма вац». Цо аьлла, шена хаьа ша АллахӀ кӀелхьарвалийча ву аьлла. ВаллахӀи, могӀа кхойкхуш хезча, «حي على الصلاة، حي على الفلاح» бохуш кхайкхар хезча, магац ша маьждигехь ца хилча, вигийша ша маьждиге аьлла цо. Нагахь санна шайн могӀа кхойкхуш хезча ша маьждигехь ца каравахь, кешнашкахь лахлайша аьлла цо. Шайн могӀа кхойкхуш хезча ша маьждигехь ца каравахь, кешнашкахь лахлайша аьлла цо. АллахӀ реза хуьлда цунна. Цхьана дийнахь кегийрхой болчу хьехам бан ваханера со. ЖамаӀат ламазах лаьцна. Юха Ӏуьйра ламазах лаьцна царна дозалла дуьйцуш вара со. Со цхьа хьехам беш а волуш, насихьат деш а волуш со цигахь. Цхьа къонах вара цигахь. Суна герга вахь. Со цаьрца иштта къамел деш а волуш, Ӏуьйра ламаз деза хиларх лаьцна, Ӏуьйра ламаз даккха сийлахь хиларх лаьцна хьехам беш а волуш, цхьана къонахчо соьга элира тӀе а веана: «ХӀай шайх, валлахӀи, кхо шо хан ма ю ша дерриге Ӏуьйра ламаз цхьа ламаз йогӀуш ца даьлча жамаӀатехь деш волу». Вайна хаьа хьалха дӀабахана дика нах, 20 шо, 30 шо, 40 шарахь дерриге ламаз жамаӀатехь деш хилла. Делахь уьш дӀабевлла, хӀинца уьш бан ма бац. Амма оцу къонахчо кхаа шарахь цхьа ламаз йогӀур ца даьлча, дерриге ламаз жамаӀатехь деш хилла. Ӏуьйра ламаз. И Ӏуьйра ламаз даздар ду иза. И ламаз сийлахь хетар ду иза. Цуьнан дог даьлча маьждиг хоттал хилар ду иза. Тахана маьждигах дог хоттал волу стага могӀа кхойкхуш хезча, цуьнан дог сингаттаме хуьлу и ламаз маьждигехь ца дича. Нехан дӀавоьдуш машенца хилча, кораш охьадохуьйту, ца хьагуш момсар юй те, уллехь маьждиг дуй те, могӀа кхойкхуш хезий те бохуш, хан чу йоьлча, ламаз дан меттиг лоьху цо. Амма шен дог маьждиг хоттал лоцучо, нехан дӀасавоьдуш машена дуьхьа гулам хилча, нехан машенаш хилчий, цӀахь дийр дарий бохуш дӀатоьтту. Амма могӀа кхойкхуш хезча, дог маьждиг хоттал волга, цуьнан догга телефон тохча, телефон къамел ца до цо, къамел дечу хенахь синтем ца ло цунна. Маьждиг лоьхуш, момсар лоьхуш, ламаз дан меттиг лоьху цо, шен дог маьждигах хоттал волчо. Цуьнан дог синтеме ца хуьлу ламаз ца дича хан чу йоьлча. Амма тахана цхьаболу нах, нехан дӀабоьлхучу хенахь царна нехан машенаш хилча, уллехь маьждиг хилчий, цӀахь дийр дайзам бохуш дӀабоьлху уьш. Имам Малик, АллахӀ реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь Ибн Вахб зан дӀавоьдуш волуш, цуьнан мутаӀеллим хилла ву иза. Цхьана урамехь дӀавоьдуш волуш, могӀа кхайкхина ламазан. Ибн Вахба шен хӀусам йолчохь дӀавоьдуш хилла-кх. А имам Малик маьждиге воьдуш хилла. Имам Малик аьлла-кх: «Маьждиге ара ма до хьо, цӀа воьдуш ма ву могӀа кхайкхинчул тӀаьхьа», аьлла. Ибн Вахбас аьлла: «Ламаз эца воьдуш ву ша», аьлла. Имам Малик аьлла-кх: «СубхьаналлахӀ, ма доккха хӀума ду и. МутаӀеллим хуьлу, Ӏилма Ӏамош волу стаг хуьлу, ламаз хан тӀееача, ламаз карахь доцуш. МутаӀеллим муха хуьлу ламаз хан тӀееача, ламаз карахь доцуш», аьлла-кх цо. МутаӀеллим ламаз карахь долуш хила веш вац даим.